Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 26, a neu 14 pan 25na hi in ah, hih Lai Siangtho sungah Judas Iskariot in ah Topa Jesu a lehhekna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho pen Nipi Kal Siangtho hun sungin ah kisim phadiak hi. Judas Iskariot in ah bangci hiam cih leh amah in ah siampi liante, Pharisee mite kiangah va pai in ah, keimah in note khut sungah Jesu kong piak leh bangzah nong guai ding uh hiam ci-in ah dong hi ci. Bangzah sum hong pia ding ci-in a dot ciangin ah amaute in ah dangka san 30 ama ading sehsak hi ci-in ah dangka san 30 tawh Topa Jesu amau kiangah a ap nadingin ah na gen hi. Hih thu zong pen Topa Jesu in thei khin in ah nungzuipite kiangah, note lakah mi khat in kei hong lehhek ding hi uh teh, tua mipa a nu sung panin piang kei leh hoihzaw hi na ci lai hi. Tuni in ah Judas Iskariot in ah Topa Jesu bang hangin lehhek hiam cih i et ciangin ah Lai Siangtho siamte in ah Judas in ah Topa Jesu pen a sih ding a deih takpi hi lo in ah sumbawlna in a nei nuam hi ci-in ah ngaihsun hi. Bang hang hiam cih leh amah pen sum kem ahih manin, sum zat dan siam mahmah, sazian bawl dan siam ahih manin ah sum met bawl nading ngaihsun in, tua ahih manin ah hih siampi liante in ah dangka san 30 kong pia ding a cih pan a kipan koici bangin ah Topa Jesu lehhek thei ding cih ngaihsun in ah a hun hoihna zong hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah i et ciangin Judas i a mawhna, dalan a sepna pen sum a met a a deih luat man na hi zaw hi. Tua ahih manin mi siangtho Paul in bang ci hiam cih leh, "Money is the root of all kinds of evil," ci-in ah sum in ah siatna namkim khempeuhte i kipatna, mawhna kipatna ahi hi zong na ci hi. Sum pen hoih mahmah hi, manpha mahmah hi, ahi zongin ah siatna zong hong tun thei ahihna thu zong mi siangtho Paul hun lai pekin zong na genkhol hi. Tua ahih manin tuni tu hun ciangin ah zong eite khat le khat i et ciangin sum deih luatna hang, i ngah ding sangin a val in ah i met bawl nop luat man hangin ah khat le khat ah unau sanggam pata beh le phung sungah zong buaina tampi om a, sipuai a bawlkhawm khat le khatte nangawn zong sum a val in ah deih luatna hangin cihtakna om nawn lo in ah khat le khat kithahna nangawn om thei hi. Tua pen tuni in ah i leitung nuntaknate sungah i za zelzel ding hi. Tu hun tu laitak mahmah in zong sum deih luatna hangin dalan a sem mi tampi om a, sum ngah nading tawmkhat ngaihsun in ah tua hang tawh mite nuntakna a kikhek zong tampi om hi. Tua ahih manin ah i ngaihsut ciangin ah i ngah ding sangin a val a i deih luat ciang hih sum in ah siatna lamah hong tun thei a, i nuntakna sungah zong Pasian nangawn tawh hong kikhensak thei hi. Tua ahih manin ah i ngaihsut dingin ah hih Judas in ah pen ama i a siapa ahi Topa Jesu zong it mah ding hi. Ahi zongin sum ngah nading tawh a ngaihsut ciangin ah met bawl pak kha hi. Eite in zong khat veivei ciangin ah sum le pai vai tawh i ngaihsut ciangin mi khem ding khawng baih kisa thei a, Judas in ah a siapa a Topa napna tawh a zuak mah bangin, a lehhek mah bangin, eite in zong i Pasian, i biakna nangawn zong ankuang khat peuh tawh kikhem thei, i upna i pawlpi nangawn zong sum tawmno khat tawh kinusia thei hi. Ahih kei leh i cihtakna, i thumaanna, tuate nangawn zong sum tawmno khat tawh kikhek in ah cihtakna panin ah lam kipial thei hi. Sum ngah nading deih manin ah zuau thu zong kingen thei a, siatna zong tampi hong tun thei hi. Tua in ah Judah bek hi lo in ah tuni tun laitakin ah eite sungah zong hih a val lua a i ngah ding sangin ah a tamzaw sum deih luatna in ah siatna tampi hong tun thei hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah hih bangin mawhna i bawl sialsial in, Judah in Topa Jesu napna tawh a zuak mah bangin, eite in zong Topa Jesu a zuakte i hi a, Topa Jesu zong a thatte i hi hi. Mawhna i bawl ciangin Topa Jesu pen singlamteh tung a that kikkikte i hi hi. Tua ahih manin ah i ngaihsut dingin ah hih Lai Siangtho in bang theisak hiam? A nu sung pan piang kei leh hoihzaw hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah eite in ah tawmvei sung leitung nuntak nadinga nopsakna i ngah nading, noptuamna i ngah nading lametna tawh tua sum hang tawh buaina tampi a piang thei ahih manin tuate le tawntung nuntakna i ngah nading thumanna cihtakna koi thupi zaw hiam cih kantel in ah tawntung nuntakna i ngah theih nadingin i upnate sungah zungthuk kha in a picing upna nei in ah thuman thutak tawh i nuntak ding kisam hi. Tuni in ah Judah in ah amah in a siapa a zuak pen man lo hi cih thei hi. Ahi zong sum a deih luat manin a lungsim ngaihsutna kikhel hi. Tuni in ah eite sung zongah pawlkhat in ah man lo hi cih i theih hangin a man lo lam in ah teci a pang kha, a man lo lama sum tam a pia zo zawzaw, taya tucite mahmah in zong thukhen ciangin ah a mante zosak loin sum tam a pia zaw zong zosak thei ding hi. Tua hun zong hong tung thei kha ding hi. Tua ahih manin kei pen koi dinmun ah om ka hiam cih kisittel in ah tawmvei sung leitung nuntak a ding, nuntak hun sunga ding bek ngaihsun loin a tawntungin kha nuntakna i ngah nadingin thumanna le cihtakna tawh na i sep zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.